Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jados Independence Forum, m be ali bee kontoŋ na bii wulaaroo la. Yoo, n nana jaŋ, because ŋa audiolu, n selita audiolu kaŋ minnu ye a loŋ ko ŋa i moyi, ŋa a miira Jannatu. Yoo, nte la jaabiroo, n lafita naa la moo meŋ jaabi la jaŋ Dukare, niŋ moo woo moo ye ɲiŋ audio ɲiŋ, niŋ n maŋ ɲina, ŋa a miira ŋa a lamoyi Jannatu. Niŋ moo woo moo ye ɲiŋ audio soto, ali ɲiŋ audio share fo Lantomboŋ, a se ɲiŋ kumakaŋo moyi baŋ. Haa, Gambia la kuwo balafaata keta ma, niŋ Gambia la kuwo te balafaa daa to bii, Lantomboŋ Tamba ɲolu bee, wolu ye a kalamuta ko tooɲaa, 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 meŋ mu maloo ti, bii wolu maŋ ɲaŋ ne dayele tiyaama ɲiŋ bankoo kaŋ bii, a ka kumoolu meŋ fo. Ko ate ka Ousainou Darboe le jaabi. A be a faŋ contradict kaŋ doroŋ. Je. Lantomboŋ Tamba ɲolu mennu maŋ lafi Adama ye ke président ti ɲiŋ bankoo kaŋ fo bii. Wo Lantomboŋ ɲolu le ko i ka Ousainou Darboe jaabi. Ousainou Darboe ɲolu mennu ye i laa kasoo la fo Adama keta président ti. Masiiboo keta le, ɲiŋ keta balafaa le ti Gambia. Lantomboŋ Tamba konnanteyaa niŋ jawuyaa meŋ be atolu sondomoo kono bii. Atolu diinoo niŋ a sawoo bii, Adama te tara la a niyo la, a banta faa nuŋ. Niŋ ali ye a soto. It's obvious that i ye meŋ fo wo mu tooɲaa le ti. People are enjoying democracy. Wo democracy, jumaa le a tinna wo enjoyta? Niŋ ite dammaa mu wo te soto la, wo be faa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne karaki nuŋ. Lantomboŋ Tamba, ali tooɲaa fo ali daa la, ali kalabanteyaa bula. Ali diyaamu ali niŋ Ala teema. Hadamadiŋo, i lafita duniyaa feŋo la ɲaa wo ɲaa, i lafita palaasoo la ɲaa wo ɲaa, tiliŋ ali niŋ ali tallaa mansoo teema, i ye tooɲaa fo i daa la. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu kuma tilindiŋo ti, ali kalabu kalabu kumoolu bula. Lantomboŋ Tamba, ite ye moo bee le faŋo jamfaa, i ye i faŋo jamfaa, i ye Gambia diŋolu jamfaa, i ye Fooɲi diŋolu jamfaa. Ite Lantomboŋ Tamba. Feŋ te fo duniyaa feŋ hadumoo, aniŋ duniyaa feŋ diyantewo, feŋ landiyanteyaa, aniŋ palaasoo hadumoo, wo le ka atolu duŋ diyaamoo la. Ite se Ousainou Darboe jaabi? Ousainou fisayaata ite meŋ ti. Ati jamfantuŋ keseŋolu. Wo minnu ye a loŋ ko jamfantuŋo le mu ali ti. Maŋ laa feŋ na fo feŋo. Duniyaa feŋo koolaa atolu maŋ laa feŋ na. Ite se Ousainou jaabi? Ousainou ye meŋ fo, fo ite maŋ a moyi? I ye a miira ite ka kumoo moyi le baŋ? Fo i ye a miira moo teŋ ne baŋ? I ye a miira ite ye jaabi moo loŋ ne? Bii niŋ i ye a je i be sii la jee, i maŋ tara laakira. Because of moolu minnu ye a loŋ ko a suntiya wolu la ko, komeŋ ko bii ite niyo be baluuriŋ. I ye free, ite faŋ i ye freedomoo soto. Moo miŋ ye a loŋ ko i ko ite be moo meŋ nooma, ite be wo nooma ɲaadii le nuŋ? Ite ko i ka moo meŋ faasaa, i ka moolu neŋ moo meŋ na kuwo la, ite be wo buloo kono ɲaadii le? Wo duŋ moo duu wo duu i ka i miira le. Fo bii i be faa la, fo saama le i be faa la. Moolu minnu ye wo democracy fo ti, ite dunta wo kono bii, ite ko i kana bula wolu la. Laŋ i miira. Ali tiliŋ, ali niŋ Ala teemoo la. Ali duniyaa feŋ hadumoo niŋ palaasoo hadumoo ɲinoo bula. Ali ye tooɲaa fo. Niŋ atolu diyaamuta waati wo waati kasi, ali la deewo faŋo wo si fisamante ali la diyaamoo ti. Muŋ ne kununta i ma laŋ? Hasidiyaa talaa. Atolu mu hasidi baalu le ti. Niŋ i ka moo hasidiyaa, i ka tara a kooma le, i buka tara a ɲaato. Ousainou ye i daŋ ne. Biriŋ duniyaa fo laakira, i te a soto noo la. Lantomboŋ Tamba, n se wo fo i ye bii a ye koyi i ma. Ousainou te ite fulaŋo ti. Ite be wuuri miŋ na ko people are enjoying democracy. Wo democracy, niŋ ite dammaa mu wo democracy be soto la le. Fo ite ɲinata le? It's only 6 years back. A maŋ mee de. Itelu keta jamfantuŋ jaw, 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 jawolu ti, moolu maŋ meŋ kalaŋo bulandi noo. Kafoo meŋ ye a loŋ ko moolu ye i la kafu meŋ ye a loŋ ko i ye a loo jaŋ. Atolu ko kafu meŋ te baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali ye wo kafoo balundi. Tilimbaliyaalu niŋ kalabantiyaalu minnu ye a loŋ ko i ye i dundi a kono fo ali ye wo kafoo ɲiŋ muta, ali ye i sookindi ɲoo la. Bii ite si naa muru i ko i ka taa bamboo kafoo kara kilindoo le kamma, meŋ ye a loŋ ko i ko i ka naa doolu le kara kacoo wo la. Laŋ niŋ ali ka i miira. Jeloo ka bori ali baloo kono, meŋ ye a loŋ ko a ka sondomoo tenteŋ. Wallahi, diyaamoo doolu be jee, ite te duŋ na wo kono, moo faŋo te i diyaamundi la faŋ, You people should be mutey on your all decision. All of your decisions. Atolu ka ke ɲaadii le teŋ? Next time niŋ Ousainou, niŋ i ye a loŋ n ko, ali kana moolu diyaamundi. Laŋ be dande jaŋ ne to, ali kana moolu diyaamu, ɲiŋ audio ali a share. Muŋ ne be keriŋ? Fo lantaŋ moo nte baɲolu mu munne le ti? Atolu setere ɲiŋ na doroŋ ka bankoo moolu niyo kuyandi doroŋ ka moolu niyo toora. Ite mu muŋ ne ti? I maŋ bankoo nafaa feŋ na fo ka moolu toora. Tolu tulunta moolu la bankoo la naafuloo la jaŋ, ali ye a bee kasaara jaŋ, ali ye a bee tiɲaa jaŋ. I maŋ i miira wo la. Ite maŋ i miira wo la, atolu maŋ i miira ali niŋ Ala be ɲooyaa la wo la, Ala be meŋ ke la ali la wo la. Fo bii ite ko i kana moo le jaabi naŋ teŋ, ɲiŋ palaasoo duniyaa hadumoo, duniyaa palaasi hadumoo. I ye a tinna ko ali maŋ soŋ foreyaa la. Niŋ ite maŋ moolu dahandi, ali moolu dahandi wayi. To muŋ ne lanto tamba? Muŋ ne kunuŋ teema? Ali ye muŋ ne kunuŋ? Ite te i miira la. Kunuŋ ite ye meŋ ke, ite baarata meŋ na. Kunuŋ atolu be ɲaadii le, atolu ye muŋ ne muta? Bii niŋ ite ka naa moolu ye wo demokarasii, i ye i niyolu laa, i ye kuwo bee ke fo wo demokarasii soto. Niŋ ite dammaa moo faata le, tanki wo te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, moo te diyaamu la radio faŋo to. Bii i maŋ a je, you go there, you enjoy talking. Blah, blah, blah. Nobody understand what you are saying. Because of you are enjoying democracy. What Gambian fought for. Not you. If at all it is you, we will not gain, we will not be in this good democracy meŋ ye a loŋ ko m be meŋ enjoy kaŋ naŋ teŋ, n te tara la a kono bii. If at all it is you people. So bii niŋ i be wo enjoy kaŋ, a loŋ i ka meŋ fo, a loŋ i be meŋ fo la. Lantoŋ boŋ tamba, m be wo le fo la i ye. Fo muŋ ne be keriŋ, kayiroo maŋ soto baŋ? Ite si naa Ousainou jaabi jaŋ. Fo ite le mu jumaa ti? What is going on? Ite ye wo naŋ soto ko ite ka naa Ousainou ne jaabi. La waay, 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 for respect. Fo atelu ye a miira moolu be atolu bula la teŋ ne. I ye a miira kumoo moyi. Ousainou Darboe ye meŋ fo, i ye a la kumakaŋo, i ye a moyi le baŋ? Konnanteyaa niŋ haasidiyaa le be faariŋ sondomoo wala ne sawunta i ye a jaabi. I maŋ a la kumoo lamoyi niŋ hakkiloo la a ka meŋ fo i ye. Nte maŋ a loŋ atolu ka ali karanta le faŋ, atolu ye Gambia la palaasoolu mara, atolu faŋolu ye muŋ karaŋ siifaa le ke, atolu ye muŋ londi siifaa le soto, meŋ ye a loŋ ko warandamaŋ to muŋ hakkili siifaa le be atolu la, minnu ye a loŋ ko Gambia la palaasoo faŋ atolu ye ali taa koolaa Yaya Jammeh la suturoo kaŋ. Neŋ wo keta. Bari laŋ ite maŋ londoo soto, i maŋ capability soto, anduŋ i maŋ respectoo soto, anduŋ moo maŋ ɲaŋ na ite respect la. Throughout Gambia, moo maŋ ɲaŋ na ite respect la, because i maŋ paree ka i faŋ respect. Niŋ ite ye i faŋ respect bii, ite te ke la diyaamu fo ite ko i ka Ousainou ne jaabi. Fo moolu maŋ atolu je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ali keta ɲaameŋ? Halakoo niŋ tooroo niŋ nii tooroo niŋ kamfaa jawoo niŋ diminnaa jawoo meŋ laata atolu kaŋ, jumaa le maŋ wo je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? A niŋ a joyaa, a niŋ a joyaa moo daanoo koolaa, atolu ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Ite si naa finti ko i ka Ousainou jaabi. Ousainou ye luwo meŋ ke ɲiŋ bankoo, ite maŋ a ke, ite ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo ye? Fo ka ɲiŋ bankoo toora doroŋ. Wo koolaa, muŋ ne Yaya Jammeh ye i soroŋ? Ite mu ɲiŋ bankoo diŋ kendoo ti, muŋ ne a ye i soroŋ? I be meŋ fo la, wo nte tooɲaa ti, lantomboŋ taba. Adama Barrow maŋ Ousainou Darboe bondi prison. Gambia diŋolu la kartoo, ntolu le kartoo fayi Adama ye puru Ousainou ye finti kasoo kono. Adama Barrow maŋ Ousainou bondi kasoo kono. Gambia diŋolu le kartoo fayi Adama Barrow. Adama Barrow siita mansayaa la, Ousainou finti, wolu laaloo meŋ, luŋ meŋ na Gambia diŋolu be kartoo fayi la Adama Barrow ye. Bii ko i ka wo Adama meŋ faasaa, i diinoo niŋ sawo wo luŋ Adama be ke la furewo le ti. Bii wo te, ite wo faasaa la teŋ nuŋ bii. Ali haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ jawuyaa bula. Ite si naa diyaamu jee ko ite ka naa Ousainou, i ka naa wo le respond. Ite mu muŋ moo siifaa le ti? Ali ali faŋ respect laŋ. Fo atelu ye a miira moolu be tu la deeriŋ? Moolu te tu la deeriŋ, i be diyaamu la le de. It's enough. Ali la kuwo is enough. Ali be landa tamboolu la, it's enough. Ite si bii wuli jaŋ bii ko i ka Ousainou, niŋ a to ite dammaa dammaa, ɲiŋ bankoo bee maŋ kasaara nuŋ, atolu dammaa dammaa. Bii ite se kaaɲi jee ka demokarasii fo i daa la. Ŋa a miira demokarasii atolu ye wo le faa. Atolu maŋ lafi wo demokarasii la. Ka taa sii radio station to ka a fo mayikoo le be m bulu, diyaamoo le diyaata m bulu. Wo le be a tinna ko ite be naa ɲiŋ kuma kalabu kalabuŋolu fo la minnu ye a loŋ ko i niŋ sila maŋ taa, i maŋ ke tooɲaa faŋo ti. I niŋ Fani koyi maŋ naa. Ousainou ye jumaa le disrespect? A ye jumaa le disobey? Laŋ ali beteyaa, ali haasidiyaa niŋ konnanteyaa bondi ali sondomoo kono. Niŋ ali maŋ a bondi jee, wo le be ali faa la. Because a ka moo faa le, niŋ a lanta tambita, haasidiyaa niŋ konnanteyaa. Ali laŋ. Ɲiŋ kaaɲanta. It's enough. Niŋ ali maŋ a fo n ye, ntolu fanaŋ be loo la. Niŋ ali ye a fo, m be a fo la, m be a fo ite kafoo la ali ma. Yes. If anybody attack Ousainou Darboe, we will attack you. Niŋ ali ye a attack diyaamoo la, m be ali attack la. Thoroughly, m be ali attack la diyaamoo la. Ntolu te moo spare la saayiŋ de. Ka atolu spare? No. Atolu maŋ ke wo moolu ti, moo si i ɲaa kasi meŋ na faŋ.